Hola, ¿qué tal amigos? Yo soy René Canseco, el hijo de la Chunchaca. Y bueno, en esta Navidad les deseo que todo fluya, que todo camine. Muchas bendiciones, mucha luz para todos ustedes, para sus familias, para todos los músicos de todo el estado de Veracruz, para todos los músicos que nos ven a través del internet. Saludos, buena vibra y un especial agradecimiento para los amigos del programa Así Suena Veracruz por promover la música, la cultura aquí en el estado, aquí en la ciudad de Jalapa y expandirla a otros horizontes. Saludos, muchas bendiciones, soy René Canseco. Hola, ¿qué tal amigos? Muy buenas noches, nosotros somos la máquina de la cumbia, el piano de Roger y les deseamos una feliz Navidad y un próspero año nuevo para todos los músicos, para toda la gente que visita y escucha y ve el programa de Así Suena Veracruz. Un saludo especial para todos ustedes de parte de nosotros, la máquina de la cumbia, el piano de Roger. Felicidades, próximo año nuevo. Hola, buenas noches, somos el grupo Candela. Pues esta noche queremos desearle a todo el público de Así Suena Veracruz, pues desearle una feliz Navidad y un próspero año nuevo de parte de todos los integrantes del grupo Candela. Pues deseándoles felicidades en este mes de diciembre y que tengan paz y prosperidad en este año nuevo que viene. Muchísimas gracias. Claro que sí, el grupo Candela de Jalapa, Veracruz les desea una muy linda Navidad y próspero año nuevo. Felicidades. Bueno, buenas noches a todos los que nos ven en este bonito programa Así Suena Veracruz. Somos sus amigos del grupo Candela, deseándoles muchas felicidades, que la pasen bonito en compañía de todas sus familias. Feliz Navidad y próspero año nuevo. Claro que sí, les deseamos la mejor de las Navidades del grupo Candela de parte de todos. Feliz año nuevo, que pasen bien todos, de parte de Víctor Montemayor. Aparte, vamos a presentarle al nuevo integrante del grupo Candela, que es el de las congas, se llama. Hola, buenas noches, mi nombre es Marco, integrante del grupo Candela, deseándoles un feliz año nuevo y que se la pasen muy bonitas fiestas. Hola, muy buenas noches. Te saludan tus amigos los vecinos de Andrade, deseándoles un feliz año nuevo a todos ustedes y saludamos también con mucho cariño y mucho gusto a todo el equipo que nos están apoyando, Así Suena Veracruz, Radio Escala y a todas aquellas gentes, a todas aquellas personas les deseamos un feliz año y una buena Navidad y que sean felices con su familia para toda la vida. Yo mando muchas felicidades a todos los músicos que ahorita nos acompañan en Así Suena Veracruz y les deseo muchas felicidades y que la pasen muy bonito con su familia. Bueno, aquí ando muy feliz por estar en esta agrupación de los vecinos de Andrade. Quiero mandar un saludo a los que andan allá en Así Suena Veracruz y deseo unas felicidades a todos los músicos. Recuerden, como dicen aquí los niños y decimos nosotros, felicitamos a todo el mundo. Ser músicos o no ser músicos, con todo cariño. Cuando nos gusten contratar, ya saben que Así Suena Veracruz está a sus órdenes. Muchísimas gracias y hasta pronto. Hola, ¿qué tal? Somos sus amigos Centenares del Norte. Pues de antemano les quiero enviar unos saludos a todos los que ven este programa de Así Suena Veracruz y no nos queda más que desearles una feliz Navidad y un próspero año nuevo 2017. Doy una felicitación a todos los grupos que participan en Así Suena Veracruz y les deseo una feliz Navidad y próspero año nuevo. Pues buenas noches, yo deseo muchas felicidades a todos los grupos esos que han estado aquí como Así Suena Veracruz. Les deseo muchas felicidades a todas mis familias y a todas las familias que están conmigo, que están reunidos en estos momentos. Le pido a Dios que nos conceda muchos años y que nos dé este año más alegría para que nosotros sigamos trabajando. Bien amigos, estamos aquí en la preposada de Así Suena Veracruz y pues estamos aquí con varios compañeros que han desfilado en el escenario de Así Suena Veracruz. Nos da mucho gusto compartir con ustedes estos momentos en estas fiestas decembrinas y pues de antemano
a nombre de todos los compañeros aquí del equipo de Así Suena Veracruz y de todos los grupos aquí presentes, les deseamos una feliz Navidad y un próspero año nuevo. Y que la dicha y la felicidad embarguen sus hogares en este fin de año. Les deseamos que todas las perspectivas que tengan ustedes a cumplir se les hagan realidad, y vamos a echarle ganas a todos, porque esto es un programa para difundir la música de los grupos que quieran sobresalir, sobre todo que quieran promocionarse, ¿sí? Y yo agradezco de antemano a todos ustedes, amigos de los grupos musicales que nos acompañan en esta preposada, por su participación. Y pues feliz año nuevo a todos ustedes y a todos ustedes que nos ven allá en sus casitas. Así, este es el programa de... Bien, pues vamos a hacer ya la partida del pastel y vamos a dar el honor a nuestro padrino de pastel, Roger, y aquí Roger y su piano, que es el que nos trajo el pastelito directamente de allá de Chiconquiaco. Gracias, Roger, por el apoyo que nos estás dando, y pues si quieres agregar algo, pues adelante. Pues estoy muy agradecido por abrirme las puertas el programa de Así Suena Veracruz, a toda tu gente que te acompaña, que trabaja contigo, amigo Rafita, gracias. Y pues con mucho gusto trajimos aquí el pastel, y pues estamos muy contentos por convivir con todos ustedes. Bueno, pues ya sin más preámbulos, pártesela al pastel, a ver. El aplauso que suene. Y lo va a morder. Mordida, mordida. De la primera comunión. Bueno, amigos, esto es Así Suena Veracruz.